Representante estudante município São Lourenço em Rua, inclui região administrativa especial e que o Ciambeno, o Suzão Mariano Saldanha, ato compete a eleição presidencial de Naringua, Runo Lourenço em Rua. Representante juventude município São Lourenço em Rua, Roraima, nebe estuda e adililaram, husu no apoio Dr. João Mariano Saldanha, ato bele candidato anba presidente República Democrática de Timor-Leste. Ia eleição presidencial periode tinang rihun rua runu resing rua ate tinang rihun rua runu resing hitu hanesan kandidatura independenti Papua Tomak iha raidoben Timor Leste. Normalmente ami hanesan juventudi sideraun Timor Leste ia diretu no deber Tomak atu bele husu ko apoi nomos deposita ami nya confianza ba sideraun nebe maka hakarak kompeti ia eleison tuirmai mandato nebe preve ona ia Constituição República Democrática Timor Leste artigo hatnulu resineng nebe hatete katak direto pa participação ia politik. Alendene ia KRDTL artigo nenulu resintolu mos fo bibang ba participação politiku sideraun sirenyang. Hone maka ami representanti juventudi municipio San Lulu Resin Rua ho rayuan nebe estudu ia dililaram refirma no declara ba publiku katak ami husu no sei fo apoio tomak ba ami nye figura Dr. João Mariano Saldanha atu bele compiti ia eleição presidencial nebe se acontece ia tinam rihun rua runul resin rua ba periodio tinam rihun rua runul resin rua ate tinam rihun rua runul resin hitu nebe preve ona ia KRDTL artigo hitunulu resin lima.